أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabiyyi wal ali. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. الدرس الثامن. Pelajaran maulah samin. Entukah? Ada. Ad-darsus tsamin, pelajaran yang ke-8. Fi adabir riyadati wal masyi fit turuqat. Pelajaran ke-8 pada membicarakan adab olahraga. Riyadhah itu artinya olahraga. Wal masyi fit turuqat, dan berjalan di jalanan. Nah, kayak apa adab berolahraga, kayak apa adab berjalan di jalan-jalan. Ada adabnya. Ya bunayya, wahai anakku, innaka fi ba'di awqati faraghika latastaghni 'anir riyadatil badaniyah hatta yatajaddada nasyatuka limuzawalati durusik. Ya bunayya, wahai anakku, innaka, sesungguhnya engkau, fi ba'di awqati faraghika, fi pada, ba'di sebagian, awqati waktu-waktu, faraghika lapangmu, pada sebagian waktu lapangmu atau waktu luangmu atau waktu senggangmu, latastaghni, sungguh perlu engkau, anir riyadatil badaniyah, daripada berolahraga. Perlu jasidin awak kita nih olahraga. Perlu awak kita nih berolahraga. Ada waktunya awak kita harus dibawa olahraga. Hatta, sehingga yatajaddada nasyatuka, yatajaddada, terperbaharui, nasyatuka, semangat engkau, limuzawalati durusik, untuk aktivitas belajar engkau. Ketika kita berisi waktu lapang, kita berisi waktu senggang, maka di situ kita memerlukan olahraga. Kita perlu berolahraga awak kita nih. Tujuan berolahraga itu untuk memperbaharui semangat yang ada di dalam awak kita, supaya nyaman kembali melakukan aktivitas pelajaran ataupun aktivitas yang lain-lainnya. Penting berolahraga. Tapi jaga adab. Dalam berolahraga ada adab yang harus dipenuhi, harus digawi. Jangan tahu olahraga aja, adabnya kada tahu. Ini penting nih. Nah, ini banyak bubuhan atlet di sini nih. Banyak nih bubuhan pemain sepak bola, pemain apa ngarannya, futsal. Ini banyak adab-adab yang perlu diperhatikan. Teruslah baca holonah.
Fa idza kharajta lirriyadhah, fa idza maka apabila kharajta engkau berangkat lirriyadhati untuk berolahraga. Ini langkah yang pertama bila kita hendak berolahraga apa yang kita gawi? Faqsidil amakinal jayyidah. Faqsid carilah al amakin tempat-tempat al jayyidah yang segar. Al hawa udaranya. Minad dawahi daripada waktu pagi. Ini olahraga tuh paling bagus di waktu pagi sebelum tengah hari itu paling bagus karena udara di situ segar. Nah, dada pembacaannya hulu kamarian. Cuma dawahi itu maknanya waktu pagi. Disuruh mencari waktu subuh, waktu pagi berolahraga karena di situ udara segar. Nah makanya kan salah satu hikmah kenapa Allah Ta'ala menyuruh orang Islam bangun sembahyang subuh. Kenapa hikmahnya diantaranya? Karena udara subuh itu luar biasa sigarnya. Luar biasa sigarnya, luar biasa sehatnya. Bahkan suci benar udaranya. Karena fajar maka udara-udara di siang hari itu model kayak panas gitu. Model kayak kada nyaman. Bila sudah pina imbah sembahyang subuh tuh kan kada tapi nyaman lagi udaranya. Kenapa aja maka kayak itu? Sebab jar malam tuh kan orang-orang kafir, orang-orang munafik, orang-orang fasik itu guringan. Ketika subuh, adzan subuh mereka belum bangun. Makanya sebelum mereka bangun udara tuh liwar sigarnya, liwar nyamannya. Tapi tatkala mereka bangunan sudah tercampur dengan napas-napas mereka. Sehingga maulah udara ini kada nyaman lagi. Nah itu jar sebagian pendapat menyebut. Nah maka kita berolahraga cari dulu tempat yang segar. Nih khususan udaranya tuh di waktu pagi itu segar tuh lah. Wa alaikas sakinatu wal waqar. Dan lazimkanlah sakinah, tenang, wal waqar dan santai. Berolahraga tuh santai. Fala tusri' fi masyatik. Jangan terlalu cepat dalam berjalan engkau. Jangan berjalan terlalu laju. Jangan, santai aja olahraga tuh santai sambil lumbar-lumbar urat-urat nang apa bahasanya nang kancang-kancang nih di lumbar-lumbar. Maulah supaya relax kayak itu kan. Nah, supaya itu olahraga tuh kayak itu. Ini kan artinya olahraga ini bagian dari pendidikan agama kita. Jadi jangan juga disepelekan olahraga. Aku kada perlu juga olahraga, kada penting juga. Penting nih nyatanya ada di dalam kitab. Dalam kitab dibicarakan masalah olahraga. Wala tumazih ahadan fi tariqika, wala tumazih dan jangan bercanda, jangan bergaya engkau ahadan lawan seseorang fi tariqika dalam di jalanmu gitu. Fi tariqika di jalanmu. Di jalan itu jangan bergayaan. Bila olahraga kebetulan di jalan jangan bergayaan. Misalnya lari pagi atau misalnya jalan santai, jangan bergayaan. Ini olahraganya ma'aur orang. Iya, bulan Ramadan kada ada gawian. Olahraga nguliling dari Pasintik ke Kalua. Nguliling, buliknya hingal-hingalan. Atau mahausnya, siapa nyuruh jauh berjalan? Orang diukur kemampuan seorang. Maka di jalan bisa mengganggu orang pulang. Bapak bawa lapawan. Siapa melajari nang kayak itu? Di jalan ini lah. Pak timbay. Ini orang besar beda motor takut babang. Pau kayak itu. Kada badap itu. Ngatakan kanakanlah jangan kamu kayak itu. Jangan. Bila berjalanan aja, jangan maur orang. Hendak olahraga aja, jangan begayaan lawan kakawanan, apalagi maur orang. Jangan, tuh kada beadab ngarannya olahraga macam itu. Wala tadhak dan jangan tertawa engkau.
Waktu berolahraga tuh jangan tertawa. Illa biqadrit tabassum, melainkan dengan sekadar senyum. Jangan menggelehak tertawa, menggelegak di jalan. Kalau kok ada orang tersinggung, angsuli orang. Kadepang seorang nyembeti orang, cuma gara-gara seorang tertawa nyesingnya ringan, orang tersinggung. Itu tuh hati-hati. Jadi nang sekedar kukurihingan aja lah, gitu di jalan kurihingan, di jalan kurihingan, bertaan kurihingan, kurihingan semuaan gitu. Ya, kurihing terus mulai diambil sampai ke tujuan kurihing, ya ada bambihan kurihing. Kurihing terus nementang kurihing bapahala lah, kurihing warek gin kurihinginya. Kurihing, ya, jangan tertawa aja sih Din. Namun Rasulullah tuh tertawa sidin sampai paling ganal banget, paling lebar banget senyumnya Rasulullah sampai kelihatan gigi apa ya? Gigi geraham kah nang kelihatan tuh. Nah, itu paling lebar dah. Kada ada Nabi itu tertawa nang sampai ha ha ha. Nang tabuka muntok ada ada. Ada kita kan tertawa bisa nang wah ha ha habis. Butuh rakungan nih nang nah kelihatan anu beguyang-guyang. Nya tertawa model kayak nang anu model kayak hendak menaguh ke orang kada badep tertawa nang kayak itu ya sedang-sedang aja tertawa tuh sedang-sedang. Nah ini adab, diantara adab berolahraga dan penting diperhatikan dalam berolahraga itu jangan dibiasakan membuka aurat. Ini kenyamanan dah bila main salawar handap kenyamanan dah. Jangan dibiasakan, cobalah belajar salawar ke bawah pada dangkung atau salawar panjang, salawar tarineng nang panjang gitu. Nah, kayak itu aja. Dan inilah memang sudahlah. Kalau dulu yang paling digalakkan itu lomba cerdas cermat. Dulu kita merasakan Bahari kita merasakan zaman kita SD itu yang paling digalakkan di sekolahan lomba cerdas cermat. Olahraga kada tapi orang melombakan. Tempo kami dulu. Makanya sampai waktu kelas 5 SD itu kita mewakili SDN Gayam lomba cerdas cermat untuk satu SD di Kecamatan Keluar. Dulu tempat lombanya di SDN 12 Pudak Tegal. Di situ tempat lombanya Bahari. Cerdas cermat. Kita ditunjuk oleh guru mewakili di bidang EPS PPKN. Langsung 2 mata pelajaran. Masuk kita di sana mewakili SDN Gayam, menang juara 1 melawan seluruh SD Kecamatan Keluar. Berarti SDN Gayam ditunjuk mewakili Kecamatan Keluar untuk lomba ke Kabupaten Tabalong. Sampai tanggal yang ditentukan berangkat lagi ke Tanjung. Itu lombanya kalau kada salah di SDN 2 Belimbing Raya. Lomba di sana. Oh, berat musuh SDN Plus Murung Pudak. Berat musuh. Harat-harat musuhnya. Sampai di sana alhamdulillah menang lagi. Kita jawaban tertulis memang kada tapi tinggi, tapi cepat tepat kita banyak menyikat di situ. Nilainya tinggi bila cepat tepat toh. Cepat tepat kan belalejuan jawab. Apa ini? Siapa raja Kediri yang paling terkenal? Dabuk tapak mija. Dah babel bahare. Genjangan napak mija tuh, Bang. Jayabaya ya 100. Wah, 100 segini nilai. Kayak itu bahare. Menang, singkat cerita menang. Kecamatan Keluar juara 1 mewakili PSPPKN. Juara satunya Kecamatan Keluar untuk 1 Tabalong. Dikirim lagi ke Banjarmasin. Itu lomba Bahari, berapa kali muak aku di motor kol Bahari, kada bisa berbuat di motor Bahari, bila berbuat muak. Sampai di Banjar lomba lagi mewakili Kabupaten Tabalong dengan seluruh kabupaten di Kalimantan Selatan. Jadi musuh dari Banjarmasin, Kota Baru, mana-mana Batu Licin, macam-macam musuh semua anak ada di Kalsel. Alhamdulillah kalah. Oleh muak tadi, lalu pikiran nyanyok oleh muak tadi itu. Nah itu kan Bahari itu yang paling digalakkan lomba cerdas cermat. Setelah tahun kami itu
cerdas cermat kada tapi ada lagi. Yang paling digalakkan adalah olahraga. Mulai dah berubah, bergeser dah. Nang dicari ini atlet-atlet hebat. Nang mana nang kawa lompat jauh, panjang lompat jauhnya, itu kawa dibawa lomba. Wah. Nang apa lompat tinggi, itu juga macam-macam pokoknya. Nah harap main poli, itu aja lagi cerdas cermat kada terdengar lagi. Nah di sini tatkala olahraga digalakkan bebenar, masuk gawian orang-orang yang kada senang dengan Islam. Mereka membuat peraturan, olahraga dibikin peraturan, harus nurut aturan mereka. Karena mereka yang menciptakan itu olahraga, mereka yang membuat peraturannya. Kayak apa contohnya? Diulah peraturan. Setiap peserta olahraga wajib memakai pakaian seperti ini, seperti ini. Apalagi renang biar, lihat ya. Kawalah hendak berenang salawar panjang. Katawa, kalau lalakian tuh besimpak. Kalau bibinian gaya besimpak juga, bujur panjang, tapi seberataan lekuk tubuh kelihatan. Dan baju kutang gaya besimpak, coba kita melihat lomba renang di TV itu. Lihat di situ. Nuntun guru aku aja, juara satu bibiningin tuh jar. Nama nanang dituntun. Lombanya kah, metihi orangnya kah? Keduanya aja. Han, ayo. Ini salah satu supaya umat Islam ini hancur. Mau kada mau bila umpat itu pasti memacul kerudung. Mau kada mau bila umpat itu pasti buka aurat. Nah, bila kada mau didiskualifikasi. Oh, jangan digugurkan, kada gaul bahasanya. Didiskualifikasi. Oh, ayo. Jadi didis orang kada kawa masuk lagi. Kan kayak apa? Ini peraturan nang diulah buhannya supaya dengan ini umat Islam makin jauh dari pengamalan agamanya. Nah, termasuk nang kayak buhan nikam tuh besi sepak gawian. Sama tuh. Nah, mau kada mau salawar handap berataan. Salawar handap, wah salawar panjangan leh guru, coba kipar aja salawar panjang ha. Ayo, coba salawar panjangan berataan. Kami bahari pang di pesantren main puli batape, main bal batape, kami ramainya gelebekan bunyinya. Ya, bila menyipak buk bunyi tapeh nah. Ramainya bilanya sasadangnya kipar nangkap bukanya tapeh. Nah, kada lapah lagi nangkap pakai tangan. Nah, membuat pakai tapeh gitu. Nah, apa nyamannya mangop lagi. Dan, ya bisa-bisa kita aja lah. Yang penting pengamalan agama tetap terjaga kayak itu nah. Cah kada apa-apa juga guru aja. Buka aurat sedikit ngintu dosa halus juga. Jangan meremehkan dosa halus. Kebanyakan dosa halus begenal juga. Sedikit demi sedikit lama-lama jadi bukit. Jangan dianggap enteng. Halus juga guru aja. Biar halus mun satu yok. Genal jadinya. Nah, gitu. Jadi jangan dianggap enteng lah. Apalagi nabi binian yang bawa olahraga macam-macam. Jadi jika hendak bersapidaan kapian kan ditimbuk di jalan raya situ. Bersapidaanlah dengan pakaian yang sopan. Kayak apa pakaian mestinya muslimah. Ayo aja bersapidaan nah, tapi pakaiannya yang sopan, yang nutup aurat. Ini kada bila sudah mulai bersapidaan ya tak berganti seragam. Berganti. Nah, bekerudung tapi saraba kintat, salawar kintat, baju kintat bersapida. Nah, sebida tinjak. Maka saraba kintat nih. Nah, bersapida tinjak, gulang galik, giol. Nah, kayak itu tuh bang sudah. Nah, kayak itu bang dah lah. Jadi ya harap maklum dah lah. Harap maklum. Cuma bisa-bisa kita aja lagi. Jangan nang kayak itu tuh. Terus. Ya bunayya wahai anakku idza kharajta lirriyadhati aw li ghairiha ma'a ikhwanik. Idza kharajta apabila berangkat engkau lirriyadhah untuk berolahraga aw li ghairiha ataupun selainnya. Hendak mapakah berjalanan kah atau napakah? Ma'a ikhwanik beserta kawan engkau. Fa iyyakum maka hati-hati an ta'taridu bahwa engkau mengganggu akan seseorang minal marati daripada orang yang lewat fit turuqat pada jalan raya, pada jalan-jalan. Jangan sampai jasidin waktu ikam berangkat untuk olahraga ataupun berjalanan biasa, ikam mengganggu lawan orang nang lewat di jalan.
Kayak apa contohnya mengganggu? Nah, nang kayak pertama tadi ulun contohkan, membawa lapawan, menimbai orang di jalan, mengganggu ngarannya. Atau misalnya kuciak-kuciakan, mengganggu orang di jalan. Apalagi hari malam berjalan, halulungan. Siapa aja orang kuyuk kawarek aja orang, halulungan gitu. Itu hinus ya sekalinya. Jangan mengganggu orang di jalan. Wa iyyakum an tastaffu, dan hindarilah bahwa kalian berbaris-baris bersaf fi tariqil ammah, pada jalan umum. Nah, jangan bahampang jalan toh. Banyak akan-akan dari bila bulik sekolah ada na empat hampang sabida motor. Nah, berbaris empat. Umat tin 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 jurang di belakang. Kadang bari lalu orang lalu nih. Kasihan makanya ambulan di belakang kerja paham. Tatap marudai. Makanya kan orang sudah diatur dalam pembuatan SIM itu. Nah, bila ada ambulan kayak apa kita? Berjauh ke pinggir. Ini ada ambulan tatap menengah. Ngok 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 ngok, ambulan sudah berbunyi kayak tatap menengah. Dan jadi bapak pemadam kayaknya bedanya maranja ada tahu urusan kami aja pemadam. Tiwas bahampang kayak itu salah seorang agama kada memberiakan jalan bahampang, jalan lain jalan seorang, jalan lain jalan seorang tuh jalan umum tuh berbagi-bagi, di mana jalan kita di situ kita, jangan mengambil jalan orang, jangan berhimat berlelaju. Nah, termasuk bagian dari mengganggu orang di jalan memakai bunyi kendaraan nang liwar nyaringnya, mengganggu juga toh. Lagi mengupul-ngupul pulang. Nang disilip kai pakai alpa. Kai nih. Alpa sidin gamat banget. Saurang pakai kai gitu kisah takut bebang sidin. Tadi kir sidin langsung bemandak kada sanggup narusakan sidin aku. Ngeter co aja sidin. Mengganggu orang di jalan ngarannya. Jangan kayak itu buntung aja. Jangan kayak itu. Hati-hati banget lah di jalan tuh, jangan mengganggu orang, jangan ganggu orang. Fa in kana tariqu wasi'an, maka jikalau adalah jalan itu luas, famshu masna masna, berjalanlah dua orang mun jalannya luas, dua orang kawan, famshu masna masna. Wa illa jikalau tidak, jalannya halus misalnya, famshu furada wahidan fawahidan, maka jalanlah satu-satu. Mati ipang kalau gabul hendak anu tukang lagi pas. Maka berjalanlah seikung-seikung, berjalan seikung-seikung. Amun jalannya luas ayo aja dua-dua, tapi kalau jalannya sempit, jalannya halus, seikung-seikung aja. Jangan mengganggu orang di jalan, jangan bahampang. Kasihan orang hendak lewat, kasihan orang hendak lalu lah. Nah, makanya menang baadab tuh di jalan, ya mengertilah keadaan jalan kayak itu. Nah, siapa nah hendak menyelip seorang, siapa di belakang seorang, tuh harus paham bila kita di jalan. Ambulan, pemadam, atau patroli wajib didahulukan. Nah, sudah aturan ini kita nak santai di, jangan nak mengdesak. Ya kalau misalnya macet juga di jalan, jaga adab. Kalau sudah macet jangan bamamai-mamai, karena memang macet jalannya ituannya macet lah. Ya bunayya, wahai anakku, inna turuqal umumiyyata, sesungguhnya jalan umum, laisat mamlukatan li ahadin, bukan milik seseorang. Jalan raya itu ampun orang banyak, bukan milik seikung. Wa innama likulli marin haqqul mururi fiha, dan hanya saja bagi tiap-tiap orang yang lewat punya hak jalan padanya, punya hak lewat padanya. Setiap orang yang lalu di jalan itu ada bisi hak. Ada bisi hak lah, ada bisi hak inya. Fala tazdahimu fit turuqat, maka jangan berdesak-desakan di jalan, jangan bakajal di jalan.
Cobalah belajar tertib kan di jalan tuh tertib, tertib. Coba belajar kayak itu. Jadi misalnya apa namanya? Orangnya banyak, nampacang keluaran, itu diatur jalan dengan sebaik-baiknya. Nah, makanya bagus benar kan kita melihat misalnya di mana-mana ada acara besar, ada majelis besar, itu ada panitia-panitia yang mengaturkan jalan. Orang nama atur jalan ini kenal pahalanya. Nah, lalu situ stop sini, lalu situ stop sini, supaya nyaman jalannya tuh tertib. Amun sini maju, sana maju, situ maju, bertaan maju, ya nama macet toh. Jalan, akhirnya orang hendak berenak, para anak tah jalan. Gara-gara jalan macet, kada ada nama atur. Makanya penting ada nantukang aturkan jalan. Penting itu. Kenal pahalanya tukang atur jalan. Tutup satabul, lalu wakan satabul. Buka satabul, lalu wakan, tutup pulang satabul. Nah, ya, belajar mengatur jalan lah. Bebakat juga lah jadi tukang parkir jar. Umay, kayak itu nih kawan mengatur jalan kayak itu ucapan he. Umay aja kawan aku bakal cita-cita jadi bupati. Kayak itu ucapan he. Bebakat benar kawan nih jar jadi tukang parkir jar. Marasnya. Tapi sebujurnya tukang parkir tuh filosofinya dalam lah. Ya walaupun gawian tukang parkir tuh upahnya minim, halus, tapi sebujurnya tukang parkir itu mengajarkan kita ikhlas, mengajarkan kita merasa tidak memiliki apa-apa. Coba lihat di tukang parkir tuh, banyak kada bisi mobil, banyak, banyak kada bisi sepeda motor, banyak, tapi imbah hilangan sepeda motor dan motor berataan sakit hati lainnya. Ada kurhing ya. Habis sepeda motor bulikan kurhing itu tukang parkir. Nah, kenapa tukang parkir makata kurhing? Tukang parkir merasa tidak memiliki. Jadi kan ada sakit hati. Coba aja ke tukang parkir merasa sepeda motor tampun sidin. Bawa orang bulik amok tak? Inya merasa ampun inya. Tapi karena kadada merasa, inya kadada sari. Itulah filosofinya dalam hidup. Nah harus digawi. Hidup ini adalah titipan Allah. Umur titipan, kesehatan titipan, harta titipan, ilmu titipan, ngarannya titipan harus dijaga. Bila titipan itu diambil, wajib sober. Ada boleh menggerunum. Itu kan diambil. Laki diambil Tuhan, kada boleh bamuk. Sudah habis jatahnya. Bini diambil Tuhan, kada boleh juga bamuk. Harta diambil Tuhan, kada boleh juga amok. Sabar, karena itu ampun sidin mah andak wara lawan seorang. Sama kita markirakan sepeda motor tadi kan, ambil orang sepeda motornya kawala atau kan parkir sarik. Jangan dibubuliknya malamkan sini aja, kada kawa. Karena jatahnya orang sudah bulik. Itu filosofinya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ. Banyak bisi mobil, banyak bisi kendaraan, kada pernah sombong dan kada pernah merasa memiliki. Ampun orang perasaannya. Jadi diaturakan jalan tolah supaya jangan bagasak-gasakan di jalan. Fa inna dzalika yuzri bi talabil ilmi syarif, karena yang demikian itu menghina dengan penuntut ilmu yang mulia. Amun bagagasakan di jalan itu maulah terhina. Awak jurang nuntut ilmu, awak jurang bulik majelis, bagagasakan kayak itulah. Nah, kada baik bulik majelis nang kayak itu. Lalu jadi sambatan orang, bagasak-gasakan di jalan, ataupun terlalu laju jangan juga. Terlalu laju, ini bulik ngur, udah tahu kisah. Mudah bela lajuan, risiko biar. Santai aja, santai. Artinya mun sudah lapang, hanyar lajui. Mun orang banyak jangan hendak napina nang ngaur-ngaur kayak itu. Wa yadhhabu bihtiramin nasi lahum, dan menghilangkan penghormatan manusia bagi mereka. Orang kada hormat lagi lawan seorang gara-gara seorang di jalan kada badab. Nah, kayaknya hati-hati benar tuh. Ya bunayya, wahai anakku, idza ra'aita fi tariqika ghawgha, idza apabila ra'aita engkau melihat, fi tariqika pada jalan engkau, ghawgha kegaduhan. Ghawgha itu maknanya gaduh, ricuh.
Au fi'atan yadribu, atau sekelompok yadribu memukul ba'duha oleh sebagiannya ba'don akan sebagian. Bahasa kita tauran. Ngertilah tauran. Di jalan raya nih tauran, di jalan raya ada perkelahian, ada cekcok, ada bakal kancangan urat gulu misalnya di jalan, kita tatamu. Napa adab kita nih? Fa iyyaka, maka hati-hatilah atau jauhilah. Antu arrija alaihim, bahwa engkau berhenti atas mereka. Jangan berparak, jangan berdiam di situ, jangan bermandak di situ. Jangan berdiam di parak orang karusuhan, jangan. Au taqtariba minhum, atau engkau mendekati daripada mereka. Jangan diparaki, ada orang karusuhan di jalan, jangan berparak. Ini ketujuh. Lah ada orang kerumbung, lompat aja encangwal. Orang bakal rumbung gigir, nah bakal lahir, nah adu jotos. Nah, tok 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 seikong maraki sekalinya. Jangan, kalau kau kena getah karing ya, Pak. Tah awak maraki pas gigi pacul. Karena suntul orang nyuntul pas seikong malapaskan pas awak limbah. Nah, beberapa lagi gigi pacul, maka seangkatan pacul nah trak karena tis keluar. Lawan nang papandalnya tak keluar. Kan gusi-gusinya maksudnya pacul kan gitu takut. Ayo di mapa ngaleh lah kok mbaiki. Lawan nang kayak gigi atu tok dalang tau kan. Nak gigi atu nang tok jamaah nak mau makan upin-ipin. Habis keluar kayak itu kayak Pak. Jangan memaraki orang tawuran, berjauh-jauh aja. Bukan wewenang kita kan, bukan wewenang kita. Farubbama, karena kadang-kadang kana dzalika adalah yang demikian itu sababan liihanatik, sebab bagi kehinaan engkau. Kadang-kadang ini bisa menjadi penyebab engkau jadi terhina. Kenapa maka terhina? Itu memaraki orang bakalahi, Bang. Awit tihamika, atau tertuduhnya engkau bisyai'in anta minhu bari, dengan sesuatu yang engkau daripadanya tidak melakukan. Gara-gara memaraki orang bakalahi bisa jadi seorang tertuduh macam-macam. Bicara kalau tak di jalan orang tawuran, orang bakalahi, kita maraki pas polisi datang. Tangkap polisi, kamu empat kaju aja kada nah kawa kada aja beli saya pokoknya umpat lu ke kantor ada tahu urusan pas tapalit getah karing pada hawa singgah wara melihat. Nah sama tuh ikan melihat orang mainan, hati-hati orang beempar mainan rame banget main judi, umpat coba dengkak nih hatakan tak tangkapan polisi pasam nangkap orang padahal mainan kada cuma melihat tapalit getah karing ngendara itu. Orang makan nangkanya, awak kena getahnya. Nah, apa lagunya tak? Mansur S kah? Orang makan nangkanya Jasidin, aku kena getahnya jar. Getahnya. Nah jadi hati-hatilah bila melihat ada orang di apa namanya di jalan tawuran dijauhi aja. Ya bunayya idza ta'adda alaika, wahai anakku apabila berbuat jahat atas engkau ahadun oleh seseorang fi tariqika pada jalan engkau min ammatin nas daripada umumnya manusia fala tuqabilil udwana bimithlih, maka jangan membalas permusuhan dengan seumpamanya. Misal Jasidin ikam berjalan lalu di jalan ini ikam diganggu oleh orang lain, maka akhlak kita yang pertama jangan membalas permusuhan seumpamanya. Misal orang menawak kita pakai batu, kita balas pakai batu juga. Jersidin di sini jangan dulu, jangan belajar kada melawan. Wa'fu amman zalamak, maafkanlah daripada orang yang menzalim engkau. Maafkan aja orang yang menzalim engkau. Seorang dizalimi orang, maafkan aja. Malaran gesan simpanan di akhirat kaina. Malaran pian, malaran gesan simpanan di akhirat kaina. Yarfa'illahu qadrak, niscaya Allah angkat derajat engkau. Bila kawa memaafkan orang yang zalim, derajat seorang diangkat Tuhan. Tapi berat kan, memaafkan tuh berat kada? Berat.
Orang jahat lawan seorang, orang kada baik lawan seorang, dimaapakan. Berat kada? Berat. Bila kawang gawingin tuh derajat makin diangkat Allah. Derajat makin diangkat Allah. Makanya rumusnya hidup ini, kalau kita memaksa hendak manusia katuju lawan kita berataan, mustahil. Mustahil biar. Pasti ada orang nang kada katuju lawan kita. Pasti ada orang nang muar lawan kita. Tapi akhlak kita lawan orang nang muar, belajar bila inya mengganggu lawan kita, kita jangan membalas. Serahkan jalan Allah Ta'ala. Allah lebih hebat rencananya. Allah lebih harat rencananya. Kayak Pak Habib Omar bin Hafiz itulah Sidin. Pernah jar itu tanah beliau dikakat. Tanahnya Sidin diambil orang. Beliau kada komplain, kada protes. Orang memadahkan di sini batas tanah kami, inggih Sidin ulahkan sigilnya ampun ikam. Aku di mana sisanya aja. Kan Habib Omar kayak itu Sidin lah. Kita ada harapan gitu. Mulai arwah datu ugar tuh betajak sini. Ku ingat Ubi lawan ngakat sejanggut hundang kan wani ngakat. Di akhirat kena ku tuntut. Kan kita aneh. Kita naga itu. Pada kisah aku kan Tuhan kerja goreng siang hari malam. Bedulet kena nang malalar ngenta. Kada kisah sumpahannya bedulet, panjang sumpahannya. Ini kan kita nang kada wali nih. Tapi kalau orang wali kan ya kada ada urusan. Orang wali itu ya sudah mun ikam hendak juga ambil. Orang wali gitu. Saking anunya nih, dunia ini kada berharga lah di tangan mereka. Dunia ini kada berharga. Pernah salah satu alumni Terim tapi di daerah Hamuntae itu berkisah di antara zuhudnya Habib Omar lah dengan dunia. Jadi tanah tadi diambil orang, unjuk Sidin langsung. Tanah itu aja ampun ikam. Ambil. Ada kezuhudan beliau lagi, saking zuhudnya beliau itu. Orang mau unjuki kunci mobil. Puga. Wan Habib Omar. Jadi jar Habib Omar ini bawa bulik aja. Entah apakah kayak itu nah, jadi bawa bulik aja Sidin. Karena mungkin mobil sudah ada aja kalau jadi itu di hadapanku jarnya nambah kisah atau kan di hadapan mataku melihat orang mau jiki kunci mobil itu ditolak dengan lembut oleh Habib Omar. Saking zuhudnya beliau lah, zuhud beliau. Ya arti zuhud itu memang sebujurnya bukan berarti harus hidup miskin, penampilan compang-camping. Zuhud itu kada juga ianya hati menolak dunia. Itu zuhud ngarannya. Biar pakaian buruk banget. Lusuh pakaian kayak pengemis. Tapi dalam hati hendak banget bisi gunung emas. Itu kada zuhud ngarannya. Biar rumahnya sugih benar beton tingkat 10. Belep bisi rumah di rumah nyut belep seorang di rumah. Eskalator ada juga di rumah, kada lagi ke mall. Nah, di rumah nyut bekonyong. Sugih benar orangnya, tapi jarnya dunia ini nah di ujung kalengking kok. Udah ada apa-apanya harganya dunia. Misalnya kayak itu zuhud walaupun penampilannya sugih. Ada kita kan mengira bila nang pakaian buruk, nang itu nang zuhud belum tentu. Zuhud itu amalan batin. Hati merasa hendak memiliki dunia, nah itu kada zuhud, itu juhud ngarannya. Lihat ya Habib Ali Batu Pahat lah, Habib Ali bin Ja'far ala Idrus Batu Pahat Malaysia. Rumahnya buruk benar. Padahal nang berkunjung ke rumah Sidin kada alang-alang pejabat paling tinggi Malaysia berkunjung ke rumahnya beliau. Ulama-ulama seluruh dunia, ulama-ulama besar menyempatkan diri bila ke Malaysia berkunjung ke rumah Sidin. Rumahnya buruk benar. Buruk rumahnya. Halus buruk rumahnya. Tapi itulah beliau, kezuhudannya beliau. Zuhud terhadap dunia. Ada hendak Sidin bermewah-mewah dengan dunia. Nah tapi kalau kita diberi Tuhan juga takdir sugih,
tampayakan aja kesugihan tuh, tapi niat bukan sombong. Dalam hati tetap artinya kada cinta lawan dunia, kesugihan tuh ditampayakan dengan niat menampayakan sifat kayanya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kan ada bisingaran Ghani, Tuhan Maha Sugih. Tampayakan nang Ghani, pada hakikatnya lain aku nang sugih, Allah Ta'ala nang sugih. Aku kada sugih, aku nih dunia kada ada berharga. Bukti dunia kada berharga misalnya orang nak minta, atau napa orang ada maulah napa-napa diunjuki kan kayak itu. Dan dunia nih nyaman nyaman lapas di tangan, tapi bila ada cinta dunia lapah pian malabuh. Model kayak antak-antakan nak malabuh teh. Jangan bila begawi kebaikan tuh lambat, cepat berubah. Cepat berubah. Mulai rumah 50.000 nak buat di celengan. Tak sampai ke masjid, celengan berjalan. Banyak cak aja setan 50 tak. Dia halus saya lagi. Pas mencalok ada hijau 20 kan. Ah 20 kan. Dijadi aku nang biru nek. Buat nang biru nih dibuat. Geronom di dalam. Celengan belum lagi sampai, masih lalu lagi. Tak orang buat. 20 tuh gencai banyak. 2 kilo getah. Apa kau ngumpulkan? Apalagi ada yang hujan-hujan nang kayak nenek. Apa ngumpulkan? Halus sih lagi, halus sih. Hahar-hahar. Ada tuanku Imam Bunjul. Ya sudah gini barang dah. Hahar lagi ada kena halus lagi. Dede lagi. Angin tuh ada. Tapaksa juga tuh buat 5.000 tak. Tapaksa. Padahal di rumah 50. Bayanang sampai ke tempat tujuan. Berubah. Mudah banget hati ini berubah. Apalagi cinta dunia terdahulu kan harapan talabuh 50 tak. Ada harapan talabuh, ada tuh, ada 5.000 tuh kena cari, ini cari. Ngerabit. Mau juga menyumbang 50.000, nah makan gagat. Buatnya, ada apa? Itu kan orang cinta dunia ngarannya. Orang hendak menyumbang tuh nang baik, nang ini nih gesan sangwanku, nang dimakan jadi tahe, nang dipakai bisa jabok, nang kekal abadi cuma yang disedekahkan. Itu aja nang kekal. Ngesan di akhirat tuh. Apa? Yuk kita makan lah, makan. Nyamannya hingga nerakungan aja. Masuk ke parut proses. Subuh keluar. Jadi tahi. Ada nah hendaknya tahi lagi lah. Ada nah hakon makan tahi lah. Ada orang ngolor apa makan tahi. Orang kada bekal. Orang normal, jijik melihat. Nang kita pakai seumuran lah baik di awak. Ada bisa jabuk. Baju harat kayak apapun bisa rakai. Takait pako lah, takait ulin lah, ngapa-ngapa kaguguran puting ruko lah, ngapa-ngapa baju tuh beluang, tidak tapeh beluang. Ini cocok bubuhan paroko nih tapeh nang BHS nang harga 1 juta nginto, nang tahan dicucul. Jadi kada mau lagi nang nang kalitikan apa karena kalatikan tapeh ape beluang. Ini tapeh kaluangan, di tateng dinto nah kelihatan aras. Kelihatan langit. Bapak. Nah jadi kembali ke pembahasan tadi. Jadi belajarlah memaafkan leh. Belajar memaafkan orang nang mendolim lawan kita. Belajar aja belajar. Bagaimana kada kawa apa artinya pian langsung sekaligus tuh kada kawa. Ya belajarlah. Nang ahsin ilaman asa'a ilaik tuh nah belajar. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada kita. Belajar bagaimana. Banyak contoh-contoh ulama-ulama dulu yang mereka dijahati tapi mereka tetap baik. Nah, contoh paling utama benar kan Rasulullah. Orang jahat lawan sidin garing dielangi sidin. Ya, kadang-kadang nang jahat nih model kayak muhakayo juga. Mereka ada sadar-sadar kayak itu nah. Sudah orang baik wan seorang ya tatap juga mudah hendak menjahati pulang. Mudah kayak muhakayo tadi bang. Mereka ada sadar-sadar kayak itu nah. Orang ini menjahati dah lawan seorang. Lalu seorang baik lawan inya. Timbul inya nih tetap model kayak hendak menjahati. Ya muhakayo ngarannya. Ada tahun apa-apa. Kalau pamengganang lan kebaikan orang tuh kada. Kada menghargai lalu-lalu. Nan kawalan narima nang kayak itu ya. Engkau sabar pian bah untung benar. Naik terus derajat di hadapan Allah Ta'ala.
biar kada panahajud hari malam, biar kada jikir ribuan tapi kawan nang kayak itu nah berbuat baik lawan musuh, lakas jadi wali biar, lakas banget jadi wali. Barat gawiannya orang nyembeti seorang beri duit suruh ungol jurang si anota, nah dapat laporan orang nyembeti ungol atariakan nah duit ke situ 100.000 sekali ungol 100.000 apa aja nyambari si anon ikam sampai bungol tuh bang kusok nyembeti ya pulang nyemelaran 100 pulang pas ulahnya pencarian ngatan banget bener kelakuan. Bayangkanlah anak kayak Said Muhammad Al-Maliki itu. Said Muhammad Al-Maliki ulama besar di Rusaifah Mekah, sambati orang musyrik, sambati orang ahli bid'ah, tapi beliau tetap berbuat baik kepada namanya Mbati Sidin. Ya bayangkan bari Sidin duit, Sidin kan sugih, kadang duitnya setas monjuki, setas duit real, berapa juta duit Indonesia tuh. Orang wali nang kayak itu lah karena sambati itu. Guru sakumpul kayak itu juga bahari dihualani orang, disambati orang, namanya mbati malah diberikan hadiah. Dikirim makan Sidin, mana anak buah Sidin kan Atari si Ano namanya mbati aku tuh. Banyak ulama-ulama nang kayak itulah. Dahan kita kawal kayak itu juga lah. Artinya tuh dengar kisahnya, kaina amalannya nih. Wah ini kita kawal, laku ada kena wayahnya nang kawal. Nyata ada orang ini meninjak seorang di tengah jalan lu rabeh habis bida motor. Seorang nih. Orang meninjak seorang, pinandu seorang menemukannya. Ya tetap santai aja, aku kecelakaan bener ya. Kada dana istilah hendak menuntut-nuntut ke kantor polisi kada. Kada apa-apa aku damai aja biar langlas sedikit nih kada apa-apa. Damai aja. Kan kawak itu pian bah. Hanya mbah 2 hari nama ninjak tadi ada habar, tapalicok aja. Nama ninjak seorang tadi, tapalicok kau berjalan aja. Misalnya kan. Mailangi kita. Datang mailangi sudah ke urut belum duitnya kada ada nah duit nah panggil tukang urut bagusnya nang itu maka orang nih meninjak seorang mak urutnya seorang memodeli pulang ayo kayak apa pian kayak itu untung benar kawa kayak itu pian ada kisah ada kisah atau untungnya nusia nang kayak itu tuh dasar nusia bau surga nang kayak itu nusia bau surga. Orang jahat tapi tetap berbuat baik. Nah kebanyakan kan kita ngalih nak berbuat baik tuh. Hah, mudahan kawa nggih, kan kayak itu pejuna ada suara nah mengaluar. Sana yang tadi dia tahu dihebar. Kasihan Sidin. Paraknya orang pengajian dia tahu dihebar Sidin. Kasihan, kada nama dahi Sidin. Itu pang kada wali pang pejun lah. Jakanya wali talinga hawas toh. Jakanya wali tahu dah pada nang ada bau guru di masuk kau. Tapi kan kada wali belum kita nih, wali anak aja tuh. Nah, begamatan berbuat baik lawan orang nang berbuat jahat wan kita. Maka leh nang berbuat jahat nih rajin kadang-kadang sudahnya seorang nangka ini ada jadi ulahnya ngapa-ngapakah? Pandirlah di karang-karangnya ngapa-ngapakah? Dan macam-macam nang jahat nih ngaleh ngaleh. Misalnya saking hendaknya menjahatkan orang misalnya. Jah si anu to jah. Mendua kali jah keluarga nang matin datangi jah ke rumah jah. Nyuruh nalkinkan. Kada deje je muka ilawang jah. Kada baik lalu kelakuan jah. Kan? Padahal kenyataannya Sidin nama menalkinakan di kuburan. Sidin aja nama menalkinakan di kuburan. Tapi nang pas menyaru 2 kali itu Sidin kada muka ilawang lantaran belum masuk jamnya. Jar Sidin dilarang beelang sebelum jam 7. Awak datang jam 6. Wajar orang kada muka ilawang. Karena masih belum masuk jadwal terima tamu. Itu. Lalu nang jahat lu mawawakai. Jah ngepapang itu jar. Sur kada baik kelakuan jah. 2 kali je orang menuntut jar. Kada no panjang lagi macam-macam sambetar. Aja santai aja bawa koreheng aja jar.
Ajar ulama kita kan bawa kurheng ja, kurheng terus, tak urusan, bawa kurheng terus. Jadi jar di antara pasan guru Munawar tuh pas belang, napakah jasidin nang dialami nikmati aja. Itu pesan sidin deh, lawan nang kita belang dulu tuh. Nikmati aja jasidin, napakah nang dialami nikmati aja. Terus ikut gina, dua baris lagi. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum mithluha, dan balasan kejahatan sayyi'atum mithluha, yaitu kejahatan seumpamanya juga. Faman afa, maka barang siapa memaafkan, wa aslaha, dan membaguskan atau mendamaikan, fa ajruhu 'ala Allah, maka pahalanya atas Allah. Bihadal khuluqil jamil, dengan ini akhlak yang indah, addabanallahu, mengajarkan adab akan kita oleh Allah, fi kitabihil aziz, pada kitabnya yang tiada bandingannya. Aziz itu udah kawa ditandingi artinya. Aziz itu menang tarus, udah mau kalah. Itu aziz artinya. Amun kejahatan, orang berbuat jahat itu sudah ada hitungannya di hadapan Allah. Hadapan Allah nang jahat gitu ada juga hitungannya, inya dibalas jahat juga. Mun kita kawa memaafkan, apalagi kawa berbuat baik lawan nang jahat, fa ajruhu 'ala Allah. Pahalanya sudah jelas ditulis Allah Ta'ala. Kawa berarti nuruti Nabi Muhammad orang nek. Nabi Muhammad dijahati, seorang kawa juga berbuat baik nang kaya Rasulullah lawan orang nang jahat lawan sidin. Kan kayak itu tuh bang lah. Jadi intinya dalam hidup nih, mau ada orang kedekat tuju, mau ada orang mahwal lawan kita, belajarlah dulu untuk tidak membalas, minimal hingga situ, minimal hingga situ. Bila orang mahwal lawan kita, belajar minimal hingga situ, jangan membalas. Kalau kawa tingkatkan lagi, orang jahat lawan kita, jangan membalas plus berbuat baik lawan inya. Tumun kawa sudah sampai ke situ, insya Allah ada tanda-tanda jadi wali. Ada tanda-tanda jadi wali. Kawa pian memaafkan gitu, masya Allah. Naik derajat pian terus naik di hadapan Allah, karena berkat sabar menahan gangguan daripada orang lain tersebut. Gen situ gen dulu lah, karena kita sambung malam Kamis yang akan datang. Gen situ dulu. Entar ridho minta halal dunia akhir. Jadi insya Allah hari